Lelio jest o pana zazdrosny. A ja o niego, więc jesteśmy kwita. On się obawia, że pan mnie kocha. Trzeba mu było powiedzieć, że pani mnie kocha, to by go uleczyło z tych lęków. Jacques Lassalle, reżyser przedstawienia Umowa, czyli Łajdak ukarany, opowiedział nam o swojej fascynacji Pierrem de Marivaux, nieco zapomnianym już w polskim teatrze XVIII-wiecznym pisarzu. To właśnie jego komedię przygotowuje w Teatrze Narodowym w Warszawie. Qu'est-ce que j'aime tellement dans Marivaux, c'est la multiplicité des sens. C'est un théâtre qui ne dit pas que le monde est incompréhensible, mais qui dit que le monde, c'est très compliqué et que c'est merveilleux parce que c'est très compliqué. Mais un exemple de cette complexité de Marivaux, le premier exemple qui vient à l'esprit, c'est que la condition de la vérité chez Marivaux, c'est le mensonge. Voilà, tout est paradoxe, mais paradoxe positif. Jestem w gorącej wodzie kąpany i uwielbiam panią, to wszystko. Spróbujmy wybrnąć z tego w wygodny dla pani sposób. Pour Marivaux, être heureux, c'est sortir de toutes les illusions, de tous les faux semblants, de toutes les croyances qui nous empêchent de voir la réalité pour ce qu'elle est, qui nous empêchent de nous voir pour ce que nous sommes, qui nous empêchent de voir l'autre pour ce qu'il est. Voilà, s'il y a un bonheur pour Marivaux, c'est de voir clair. A niezwykle dokuczliwy człowiek. Przy tym gwałtowny, zawsze niespokojny. Nie wiem, jak z nim postąpić. A tak jak pani rozsądek dyktuje. Rozsądek już nie jest jego adwokatem, nie bardziej niż serce. To powinien przegrać sprawę. Tak pan radzi. De Marivaux, comme la fosse suivante, c'est d'abord un extraordinaire témoignage sur la société de la France à la mort de Louis XIV et avant l'arrivée au pouvoir de Louis XV, du très jeune Louis XV. Avec 6 personnages, Marivaux reconstruit tout un monde. On commence par une jeune fille, très pure, très innocente, très naïve, qui se déguise en jeune homme pour savoir un peu qui est son fiancé. Et à la fin de la pièce, ça n'est plus une jeune fille, elle ne sera plus jamais la jeune fille du début. Ce n'est pas un homme. C'est, et Marivaux ne lui donne pas d'autre nom, c'est le chevalier. C'est-à-dire un personnage qui est ni un homme, qui n'est plus tout à fait une femme, qui est un personnage intermédiaire. Et pour elle, le drame, c'est de quitter ce personnage. Elle n'est plus que ce personnage. Personnage terrible, personnage diabolique, qui lui permet tout ce qu'elle veut, mais qui évidemment est un mensonge, comment dirais-je, qu'on ne peut pas jouer qu'on ne peut pas garder très longtemps. C'est le vrai sujet de la pièce pour moi. Zabierz go, wtajemnicz, a ty go ucisz. Kochany Arlekinie, nie wydaj mnie, a ja ci obiecuję tyle ociupin, ile będziesz chciał. En France déjà, Marivaux est resté pendant 2 siècles un auteur secondaire. Et depuis 30 ans, en Pologne, on ne connaît pratiquement plus Marivaux. Pas même dans les écoles spécialisées. Or, c'est pour ça que la plupart des directeurs dans le monde, quand je leur dis Marivaux, ils n'ont pas peur de la complication de Marivaux. Ils n'ont pas peur que Marivaux soit un auteur difficile. Ils ont peur que Marivaux soit un auteur inconnu. Et que pour leur public, Marivaux, qui c'est Marivaux? Zrobi pan, co będzie uważał za stosowne. Ja się nie uchylę. Żegnam. W dzisiejszym odcinku nie zabraknie oczywiście autorskiego przeglądu spektakli, tym razem przygotowanego przez Anetę Kyzioł. Zapraszam na kolejne wydanie Szota w następny poniedziałek, specjalne, kobiece.
Pomysł otwarcia Iwanowa Czechowa przy pomocy życia owadów Pielewina wydawał się dosyć interesujący, czyli bohaterowie Czechowa pokazani tutaj mieli zostać jako takie byty, które próbują bezskutecznie wyrwać się z buddyjskiej samsary, czyli ciągu reinkarnacji, czyli porzucić codzienną wegetację na rzecz prawdziwego życia, cokolwiek by ono znaczyło. Niestety spektakl okazał się wyprany z napięcia. Nie udało się pokazać wewnętrznych napięć bohaterów, a teksty z Pielewina tylko nadały mu jakiś posmak pretensjonalności. No więc niestety porażka. Klacie w trylogii udało się pokazać archetyp polskiego bohaterstwa, gdzie wiara jest nierozłącznie związana z fanatyzmem religijnym, gotowość do najwyższych poświęceń ze zwyczajną głupotą i okrucieństwem, a patriotyzm, miłość do ojczyzny z ksenofobią, antysemityzmem itd. Ale udało mu się też coś więcej, pokazać bardzo sugestywną wizję Polski jako oblężonej twierdzy, krajów w stanie wiecznej, permanentnej mobilizacji z mitem polskiego bohaterstwa, rzucania się niczym kamień na szaniec, transmitowanym z pokolenia na pokolenie. Trylogia rządzi.